dayon ken ni Jesus iruknoy daytoy bagi puso na anaaya dayawen di agresat Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi o Jesus manakabalin tuy daga sikat taklin amang tinawadwad apigsa iti peggat Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi agpayso ditoy daga awan makaliwliwa no diti iaaside di ta puso anapate Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi agpayso ditoy daga awan makaliwliwa no diti iaaside di ta puso anapate Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi. Apumi a Jesus, di ka nagbuteng iti krus, di ka impaidam ta ayat mo, mangiwaragawag kinapudno, ikan na kami kadi
ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. O apumi a Jesus, agputeng kami iti krus, narigat nga awaten ti ayat mo, mangiwaragawak kinapudno. Ika na kami kadi tured ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. Tured ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. Ikan na kami kadi tured ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. Iti krus mo sumurot kami. Salakan Kristo Dios, amin ti langit dayawen daka, ibunan nagdadakkel nga ayat mo, ti dagup amin a pinarswan Kristo nga ari siksika ti pagtamdan mi dito'y daga nakam nga isinaken ka, di ta aywan mo inkam italet, to'y sinupot mo akararwa, Kristo gaari siksika ti pagtamdan mi di
kaysa tay ingga ken patay, tuy kararwami ken tuy bagi. Sekdam ti ayatmu anadarisay, Kristo nga ari, siksika ti pagtamdan mi, dito'y daga. Ari daka nga agnanayon. Jesus sa naimbag unay, nagbasulaken ka, kakawanen nakapu, apu mga asika. Siya sinut saan ngagsagit, Ama kakita ken ka, titengat daga ken langit, nga iti krus sila lansa. Jesus sa naimbag unay, nagbasulaken ka, pakawanen nakapu, apu mga asika. Patua pamulinawin, tinaglasot ken limuko, iti tuktok iti baruko, tiadaan kasta arik na. Jesus sa naimbag unay, nagbasulaken ka, pakawanen nakapu, apu mga asika. Jesus sa naimbag unay, nagbasulaken ka, pakawanen nakapu, apu mga asika. Agbabawi kayo kadagiti basbasulyo, ket mamati kayo, sumurot kayo iti dalan ko, kuna ti apo, sa anak taleken ka, inta
sitkot bukod ko apigsa ket sinangok nga agmay-maysa tilubong ken ti awis na agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna Apo iti kapsat ko di ka nakita naging bubulset kadagiti masapulda naging tutulen kadagiti asa sugda o Jesus ko linisyak ida agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna ti Apo insukat ka kadagiti di Diyose ragsak pirak dayaw ama kati tileng kinadalus kinalinteg inak imbele kinapudno di ko mapere agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna ti Apo Kaasyam Apo kaasyam daytoy ilimi di
Dinakam gurgura enga agnanayo Apu indengan naka ket ka asyanaka tapi manken ka nagpasul kami sakiten daytoy puso mi ti kinadakes ti gapwanan mi kaasyam apo kaasyam daytoy ilimi dinakam gurgura enga agnanayo Apu indengan naka ket ka asyanaka tapi manken ka nagpasul kami sakiten daytoy puso mi ti kinadakes ti gapwanan mi kaasyam apo kaasyam daytoy ilimi dinakam gurgura enga agnanayo Nakakaskas daaw ti ayat mo Pulos adi matukod to'y isip ko Taapay aya nga indaton mo Dahi taabiyag itikas kaniyak aparswa nakakaskas daaw ti ayat mo pulos adi matukod to'y isip ko taapay aya nga indaton mo dahi taabiyag itikas kaniya kaparswa o natanok nga aya o naindaklan nga aya nasudi nga aya o natanok nga aya o naindaklan nga aya o nasudi nga aya